nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nogo semerikwana mwanchomo ligeruna gwatwalira litukoliga lya ichuma tariki 7 cio mutienyi okabere omwaka wechirubere na 2025 litukolia nakigwe amangeke maguru chinsemo eke nekionga chinsaibere omwanchomo ligerali nigonde gaiga aseli bagali ya Clinton ndigi asengenjo yebitango bitale konyarekana na kurwensemo imenyerilio nigakorokwa Wilson Makoli kurwensemo ya transmission nigakorokwa Abigail Nyanchama nje nigongoro ko Haruni Ototo nyaingiri ege ngachinsa ibere naya negatia na kwaleganiri mwancho mulgera nare kolega siali mwembe tugakora marogo bagateba na mambia ntenkoba ingende kanchi koroga ntu kakaro umuntu ntagetenchi komokorera umusacha yomo gosiria uguma bwaye asombasokana gwepara chinsemo chia omogonchoro. Even those who have already been cut, when they give birth so that they don't also take their children for the cut. Abasemi niko baganda kubwatukwa igoro yogosarwa ko mwana omunyaruka. Nandi timbua tinkirende patewe. Buli mutimbu atindawo. Ya mutayamo nigo iganeti angachiringi emilioni yamo elikonyaraka bakomwenia omwanchu abo. Na mwanchu muligerali toko chaka nengane gwechania kurwa chinsemo chio mogonchoro yogotoka ime ye bunge ya Kitutu Masaba magiga yomosae oyomo asirieta obed turungi gosirio mabwae kubwatakana amo no basukana gwepara nigo bamenyi be chinseme chio banyaka bakobolia serikali gosobotenele buli bwa chipara koene kimna komenta bali amatuta asepale yo eligokiania ebirundo bye chigali ebyo bilio munenchira yamo yogokiania chie mebasukana koene kwa chinseme chio muri chito podcast pokara niga chinsamechyo na gotwariganira orobotiro kubwatia
nĩ mambia yĩrĩtukĩrigaria rero asebare yenene ya Kisii Nyamira mabasukano yigo nyarakobago kujibwatirania epikipiki na boigo nĩ gari kurwase esako ya tosemanie asinseme chiga cy'umugonjero muro yabo kamambi kurumwaja ariko iro mwana wa skuru mangaigwe igari mono gakoirana na gari ya mutuoma nyandire pambu yare ngoro kangumunga kwano utakweti osiri bono bogi motigira abana bae barabake opeti ba nyora no mwana muswati ominto getararia no akamenyire mwana aba muna banyo manete none nkasa bamayeto mugonjero tindacho batimba na agerwesi imi na achira na amora na maisa negikore kiagendera kuboge gwichania bange ase amakweria yaigamu cia bananyara kuboga komonyora umusasirieta Obed Turungi oyoro mumenyi asinseme chiga cy'umugonjero twarengenera ikore gasiari mwembe tugakora marogo bagateba na mambia ntenkoba ingende kanchi korora gantu kakarora umuntu ntagitenchi komokorera tukamadeigo ko mumboyo abako genda bono go twakorirega agatoline pigipigi tukaruoro kweka umugonjoro tukagana kero monda kagenda mwaye kotimugarende abuta gasi yerituko bono mambi ko twabokire ariko nyumba ngo gende gasi kurigera dina kia abantu baba abange wakerwesi mina umusani wo mumurumi no mokana nere gasi ebundi yawo yasirire rengana muna bamenye kurasinseme chiga nigo bagendere koba bakobasieme biara abantereba asikiringa nigo batari kubwate amachiko yebara ase babasemirie na kubaburia kweneke bunanku bwate bale amachiko yebara ngaba abangali kwa separa anemo no ekero go ikirase echiro sasa abantu barabangi kwa nili chiko wante ko endia se speed ya 50 go chainse chindera bacheito okoranga jisaini echibekire para chiri okonya amna rurali bekire gote nga 50 limit ebwente ko gocha 50 inse ya 50 okoranga masoma yamba yamanyeti nchina kuburia omwempio ito serikali yaitenene erigereringa aba terba bange eruge yeji saini ye mpaye maite baranyare komanya ne yeji pampo omwelio yabamenya bagakurasinseme chiga nigo bagendere koba bakoboria abarayi kurasoro ngorwe county Nyamira kubwatira namo na ekampani ile koroje chibara kweneke bunanko bekabale amatuta asa abantu bagakorera ubwonchire buna chinseme chiga kya umugonchero elio gutanga emibasokano enkabune yeigam kuna bono umugonchero ga emibasokano yaberege kobe menge ka kibacha mo barosi pambu omwe msio itomatinga twabere tokoheresa matuka mange ngatoroseri chipambu au umugonchero egera nayo butamiro bwa abantu baito tikwana gotoroseria amono mubungo itogesairo motare gwanja gaki motoroseri pambo amugonjoro abantu baito bakure mono bantu bakure bakatuji kuri twasinywa una batomete nsa tora abanyabiasa tokora abantu bagukukire mambia kire omogoro bakira mugaso eyo etali buya ntuo saba goito kona ki omwamisi momaete simo gweta bani ntu abantu raito cha gweta chikoligia ase chipambu chikobe kutocha kwata ganto bekere ntu manyeti oro ni ntu chorete mogo twakirisa mubungo itogesairo tokonya manganayo eginko report rigetasene kya ubanjete kya gatembe kurasinseme chiga cy'umugonjero imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara mwanjumo ligero lito tigarite imeye county ya Nyamira nigo litukulia lero ekiombe kia International Solidarity Foundation ekubotana kilikia muungano chenda forum ya nyarkoba bigokora gotubiko butwara umuyiga bwa maigeria gose egekarukia maigerio igoro yogosarwa kwa mwana omunyaruka kolengana ne chingwana chiabo nigo ogosarwa kwa mwana omunyaruka kogendete gose ko iriremelia kubwa mono as chinse mochagusi na nigo baboliri ababwatani bonzi gwesokia na gosegetana eliko gokora omochando yobwa bugosarwa ku mwana omunyaruka waigo nigo baboliri abagambi bebinyoro ne school korwa obosemi igoro yobobe bugosara omwana omunyaruka roboti ururu galingwa no molikeito Fatgad Gisemba Ekaunti ya Nyamira na boigo ekaunti ya Kisii nechi kaunti isano kirebosyo ase bikorwa byogosara omwana omuiseke abwase obotuki bokwenekia nigo omubaro monene ogwikiranirwa amo n'abanyagitari ekiombe kya International Solidarity Foundation bakubwatirana na muungano Gender Forum amo nebyombe binde ebinge ebyo bitari ebye serikali nigo batwarire amaigerio igoro yogochya kurwania obobe
ase obwo ase chikaunti echibere. Irenius Kombe no country director o ISF Kenya na mange igoro ya maigerio ayaiga. My name is Irenius Kombe. I work with ISF based in Nairobi. And this week we've been around. We actually documenting the impact that we've made in the communities. We are all focused and really out to work together to end this vice. And as we celebrate this day, zero tolerance for FGM 2025, I'm really looking forward to the concerted efforts from every one of us so that together we can eradicate this vice that is quite harmful to our girls. Ase amaigerio ayoboigo nigo rishirika iriga yatarirwa na babwatani babo abanene korwa sense ya Finland abona barobwo bairire chika kecho na kogikeria ebikorwa byo gusara omunyaruka asorogongo uruiga rwagusi. I'm Sara Manelius, work as communications manager for ISF based in Helsinki, Finland. And our role is just to try and tell people about the hard work that all of you do here. Hugo tarora engenjo endeyonsi yokorwania ebikorwa binkabuna ebiga ase binyoro noro omuchando omonene ase chikaunti echiga ibere buna akwerera omo project manager inse yekiombe kya Manga Art Grace Murungi. Sometimes our attitude towards FGM is it's not so bad. That is how mostly we feel, and that is why we are really not able to bring to fruition our fight against FGM. So we really need to ensure that we have the fight against FGM at our hearts. We go to schools, we feel like, let's talk about rape and defilement and wife beating. FGM is not that important. So we really need to stamp our feet. Ense moyende chikanisa chiskuru naboigo asemeyega yemisangirikano ao yabanto nigo kuboria kwa batu kirwe bakwanire igoro yobobe bwosara omunyaruka. What are the consequences? Then if now every individual in Kisii and Nyamira, Abagusi community, another community who are practicing FGM CAT can be reached with this information, then creating awareness and advocacy, it also changes people's minds. I agree, we need to reach schools, and in the Ministry of Health, we also have school health programs. I know it's not very, very effective because at times we lack funds to move around, but the few schools we reach, we are able to give that information. And it's not only in primary, we need to reach all levels of education, even those who have already been cut, when they give back so that they don't also take their children for the cut. Chingaki echecho baganirie amachiko amatingu kobekwa na koimokeriwa egetambokero asonde bwenzi uranyorekane ga gwikirania egekorwa ekeiga. So we need to do a lot right from the policy, then strengthening our institutions. We were just talking here about professionals aiding the vice. That is in the Ministry of Health. Then you ask yourself, what is the Ministry of Labor doing? The enforcement agencies. Then when we come to community engagement, are we doing the most in terms of sensitization? Because we need to have the entire community having a collective decision to abandon the vice. Then we can say that we're actually making the right step forward. Kingo ripoti ya Getembe korwase bunge eyeiga ya West Mugirange kutoka imeye kaunti ya Nyamira nje Fatigadi Gisemba.
Togandere to mwanchu muligereri ya Matayo Mogaka okali korwase kenyero kia igonga ebunge ya Bonchari nigo erigeti obokonyi bogwakana ebili ya nyagitali yuetan chiringi milioni 5 gose 800,000 elio banyara komwenia omwana obo obakagosira chikibere chiaitire kolengana barabo nigo basabire serikali n'abasamulia bayako bakonya chingage bagenderete na mirobulie yokomwenia omwanchu obo roboti ururwalgana gwana molikito Dipon Asanya. Kayane ye bwatiraneti eyo korukutereza tokaruga iga saa moja yeli mambi tokagenda boke epare kurukumunjururi tokalina rorore pikipiki tokarantebe tingwe bobe muire nyagitali nenda chikonyora umwana oyo noro muchakano bwesabali ya nyagosira Teresa Okali mwiseke bwe myaka 19 kurose kenyero kya igonga ewodi ya maliba imeje bunge ya Bonchari ogo ikabotuko umunyagitali agatebanga ekororekana takeire kwerutieta bagakera umunyagitali otiete simi agacha akamaso itieta ime lakini bono kuruga bumuna aruse tukumwana tachieti koramoki bagato transfer gochinya gitali gusanga na tatu mwabo omugako Okali nigo bono akorero konyora kwa bogoke engana boneta bae barabwe libaga lyokonyora chiribu 503 libanyari wakana ebiri ya nyagitali ono tukwa mete gepiri inere nete ki stress ke baruango inagokora narobi somo chibo manyane wongwa kanishingiye runani gere nkonye family na nditimbu atinkerende patewe buli mutimbu atindawo watakana nobolemerwa bonene bura senkejwe nigo bona barayi nabo igaba Samaria bali no moyo bwancha babuligwe kubwatuko bokonyi libanyare konyora omubere bw'omwana obo kurwa senkendu nabo igo kubeka emirubiri yaye guhika komoenia togosaba tokonywe wetera kurwa so mwemsi itu honorable Dismas Nsombi wose mwesini wa muchumbe Dr. Charles Unjoke wose umuwimanirepu Tonya Buli wose egabana yaito Paul Simbarati tokurugerero byeto kujensi bale uyo bwato moyo bwanja aira niyo kaboko kwaega kibangonye dusi umwana onana kakina linga kubolia sa serikali asingenjo umwana oyone igabete ICU amatuko kianda ngote bigunga kana siringi 821 timbu ati no mwana nyagosira Teresa nigatigete maego mwana bwa matuko 15 na nintigairo leke ngwere nali kusaba serikali n'abasani bali baratwara ogwanjo kuya bankonye nyare kurusi umwana oli oni nyagitali ali umweni giko ripotere gataseni kya ukya gatembe kuruga sekenyero kya igonga igigo tukimeye wodi ya malibe bunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elitalia na inkoro kwa Dipon Asanya Mwanju muligereri nebirengereri nigo bigenda kurwegwa igoro yemiroberi ya serikali kubwa mwana omuroberi olyosha bwobwenia gose umanyikate bwobwenia osha Social Health Authority ase litukulia lero omujumbe bwebunge ya West Mugirango Mosike Steve Mogaka naboigo omubunge bwebunge ya Manyata Mosike Mkunji Choni Gitonga banyaka habago kwanira engane yo ase chigakie chiechyo nigo Mosike Mkunji Choni Gitonga anyago bagakubolia omugusigo chamo na kwaena kyabona omugusigo chamo na barabu na baranyo libaga aliyoko bwatesia omogusi Mosike John Mkunji Gitonga nigakurwase ebunge ya Manyata eyo gotoka ime ye county ya Embu mulikito fatiga Disemba na mange Umubunge oyo Mosike Mkunji John Gitonga korwaze bunge ya Manyata imeye county ya Embu nigo atebirie egesa kukyo mogusi babe amo nambare tayare ase okoba maiga yoria orache gutenenigwa ase kirogo kyoburayi bwense ingana yarorekana komorenga oyo kabeire omowaziri w'oburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i mutaweka hapo juu sisi tuone tukamatanishe wote. Serikali inafanyangwa hivyo na serikali hainanga uongo. Ukitembea hivi unaweza jua kama network ya mtu iko sawa. Ni kweli? Leo kuna watu wanasema tumekaa sana kwa siasa hatuwezi shindwa. Ukiongea na watu wawili watatu unaweza jua mtu mwenye anashinda na mwenye anashindwa. Ni kweli?
Ndio maana watu wanaambiwa wasikize ground. Acha Mkisii atulize inchi, aongoze inchi, asambaze mali ya Kenya equitably na kila mtu Kenya afurahie. Kukwana ase omoyega uyo wa matanga yoko mwenya omongina Grace Bosibori Musa okorekana ase kanisa ya Adventista ya Kibirigo Central nigo omobunge o West Mugirango Muske Stephen Mogaka nigo nere airachinga kecho nakuboria omogusi kubwata chikura ase obonge bosyo bwobochorio banene bori bosyo ekure litoko bekete na baboliria abantu bamintegeso ky'omogusi Gatosoke tubwatie ebibande asabara bali baitu batabwatie ebibande tubwatie abantu baitu chikadi tukire litukeria karori kobuga tworokie nseye ngana into tubwatu mubaro ekina ansira gotebia abantu Kenya kerokyo chikura chia West Mugirango chietane tiemia ekiro chigwalai ndo chibekete beyomondo tutarikiraneti nonya nigo abaiga barorekana komocha omoroberio bobobwenia osha nakugania omorai wense ayotugutere are kokoba nigo obwate mechando emenge shida ya SHA na hiyo medical thing ni kuwa usimamizi huko ni duni. Tumeweka amateurs huko wanafanya experiment na hiyo SHA na hakuna mahali wanatupeleka. Mimi nataka kusema SHA kulingana na mimi nimechoka kutetea SHA. Hiyo SHA ivutiliwe mbali, turudishiwe NHIF, pesa ni mingi zaidi. Nilifurahia wakati nimeona umebadilisha model ya universities yenye iko inafanya. Ukarudia ile model ya zamani. Bwana Rais, kama kitu haifanyi wachana nayo, tuendelee na ile ilikuwa inafanya ya kitambo. Kurwase ensemo yechisemi nigo omurikyo manene bw'ikyombe ky'abarimu yanat orosagia rwanyamira Evans Obiri ababuria ababunge abo babiri kuboria ubwatuka kibesa cy'amasomo ase kisukuru. Mwambie waziri wa fedha atume pesa shuleni, watoto wetu wasome. Capitation to schools, hakuna pesa huko. Mundu anatoa 10% anasema ametuma pesa. 10% itanunua chokaa ama itanunua nini? Hiko ripoti ya Getembe kuraskinse mechiga cha Kibirigo egiye gutoka ime ye ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango County ya Nyamira Jeffat Gadi Gisemba Mwanchu muligereri chingaki omochando kansa oganda kwana kyakoba omochando manene kuchiesa abantu ao ase abantu abange banyakoba bagosiria magema bona abande barese chinyagitari litukolia lero oyo mobo ase bali banyatokoba bagwetera omochando yo okansa alinde na ndakanyara kabaga osirio gombo epoas moindo geto niganyara kabaga kwani gwa chinsemo jya Nyamira ase abantu ao abanyakoba bagwekirana ase nsemeyo na kumulera poas ogeto muna omonto bwata amarora manene na ase anya tokoba gose oburori bwa kanza bwanya tokoba boko munacherera mulikito Daniel Ontiri nigaikerana ase omayigo yubwa matanga na gotwariganira robotiro kubwatia wasino muiwa amayenda nigabwatanse umugasolero ase kenyero Kenya basa imiyaga chuba ase bunge ya Kitutu Masaba imiye kaunti ya Nyamira chingaki chokomwenia nyagosira umusae Boaz Moindi Ogeto w'emyaka 33 uyo sireti bugemo bwaya asense ya Amerika magega yo kurwaro burere bwa kansa ubumanyakanete buna terminal brain tumor na niga sireti bugemo bwaya asenya gitali ya St. John's Hopkins Baltimore yego toka asense mo ya Maryland mapema omwako yiga mubaro manene wabumenye kurwase chinsemo ao nigo yikirana abairi abasani boigo abateri kurwase rogongo rwagusia sokomwa maskania ye yomoelio katika conference yangu ambaye ndiye alinipea reports na amemchukua lakini nasaye n'umuntu w'ubukumya narezi umwana nendabaga anaro umwana watabasanya bari chinga kecho aba matebae nigo bamolera nagoteba buna ikiga nekiranye kiroro usiria homosae bogosemere kwabo boigo uringe kwebanga kibugima magiga yogosomigwa nobotaka nokoligia gwekerengo kiguru wasi n'umuntu bw'abantu urenge asiukanisi tare ko bamubisa useke bengi muje muri abangiga
This is a testimony that my brother was a loving, kind, and generous. Unaona kuwa na mwiso nenga umonguru Yesu Kristo emyaka ya arengenze ndadiri emeke lakini akora manyinge. Abateri boigo bamurera na bamuteba nyegusira boss obegati yabaria babegete bosyo gusira ebyogwa kurwa sorogongo rwogusi na mono chinga kigati yabo baringe kwenyorera libaga ligochia gotera ase chinse cha Michael. In the year 2023, inche migi nongengontwa nyorete opportunity kutoka in the US. And itukeli mo particular tarehe 2 ni chienda kwa rabozi kegere tore abasani na boss room tandao mono. So tarehe 2 of October 2023 kindendelewa yanga tebanga tingangende chikoro rabozi kiagera usani bwesi migoka mbogo konya. When I went to check on boss, nago gete sana. And konda alichindagera chira Kenya kubora chirake. He took me to a hotel yomo Kenya ego sambe nyama ni logo kimo buyega bwa Kenya. And ekerere ngani bwenda gwa kale kyago na apire show ibere sa to boss said no, you can't come to see me na ando ogole ndagira inchengo yakana. Boss no mosani ono monene una makumamba teba kere tu achire gali montolina rogo togeni no montole bigisha bigirina ne bya matera ito. Igobona ndenine iga tuasiririo mosani tuasiririsha bigirina ne. Nyegusira boss nigo boigo harerwa nerombe ya barai kurwase county ya Nyamira. Igatiabo Moselista General Moske Shadrack Mose muimenera pwe county yo Moske Jerusha Mumanyi Moske Clive Ombane Gisairo MCA we wodi ya Gachuba Moske Henry Nsinyubwaya igati ya banda bange abasa banyesaye abe komoyo ya saga ya Nyagosira boss nigatiga magaga umuri n'umwana umura we myaka 5 nkuru bateregeta seni kyagatembe kuruga se bunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira litrane nguru ko Daniel Unchiri Mwanchu muligereri goikira gwetoka ndo mutimo komo keigo kurinde nyumotara ndo mutimo kukunyira libo liria rero elia liginga ine ezegiyo kurwania ugusaro ku mwana umunyaroka negendete konyora amatunda korengana ibirengere byao mwanchu muligereri nabo gutulikira ujumbe yawe nyenge gose SMS gwetirese nambere se screen yao yure 0726447367 gose oende asensem ya WhatsApp elinde tonya kubato kuligereria amachibu yao gose karengere kyao ase omoelio obwe ekionga chinsa ibere kira toka no mutimo komo keigo twande se studio ya kabire tonyore obo semi bwa gatembe no mugaka ocho inyambasura tokwirana ningomanyi amange Bagaka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana ma ninjo bagina ninjo aye mutuli no turabioma mutangi otatosire ire matongo makuru mutuli ebyome byogona gutura tumatiye mutangi yonga ikwa mutigete Osire iroro kana uture byome gosembi mokonye ebyome byogona gutura ngai mutangi wale mutangi osire matongo makuru ene nkwana mono mono eregete erengeta abasamaro baminta abasamaro basomera n'usweta basamaro n'abasweta bone nkwani era nabwa ano barenga abaturi byoma bagutura kabi bagutura abaturi byoma muturi byoma muturi no tura byoma mutangi osire matongo makuru data Mwana mone nyombe yo kemingi cyo musamaro na kerema eho muchira ngumbwa no mwana keremo tachete boye wono mutangi wona basamara alizo bachete guki na bago tunga data mutangi mutuli no turabyoma mutangi osirere matongo makoro igo inyora kalibi ketikali bayina ni tata nyole sabantu baho bali Bagaka ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana ma ninjo bagina Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ibintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko evyu bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwata recliner sofa sets echura onchura nebuno kokanya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au
nkonya bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke asoko beke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkonya bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 na boigo nechi 8 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubiri olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo mu cy'omusongo asebara yasunika migori otarayikasenya gitanye ya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase kinamba kito ekyo kire enoti 2 kyanda eyemo isano 2 isato kyanda 2 inye kose enoti 2 isano 3 inye eyemo inye isano 2 inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamugusi. Nyagitari ya Care and Cure nigo bonno egokurareria a free medical na surgical camp ya kabere asumukoega nigo egokurareria a free medical camp era beter kisano nemo na isano na ibere boigo litkulia nyuma tatariki komichumutinyiga ukabere bo mukoega asinyagitari ya Care and Cure incho okoreru sha registration bosa otari wakana kindi ki surgical review na boigo ki radiology assessment kwa nomanyagitari oyomo asoyomo na boigo nonyore chi free surgery asibalia beligeti numurubelio osha inchuo bwangomono samange bakrasimi asinamba 0707 169 353 Care and Cure Hospital, caring hearts and curing hands. Getemba Television ekeonga kiamamugusi. Mwanju muligere karibu nande sensema iga yakabere yekyonga chinsa ibere kolendo konyore tuli boli yeto ligoro yejisegi cyokurwania ogosarwa ko mwana omunyaruka urwe alikuba gokurwa ekerengere kia ogosesegi chingoreta chira matunda gosesegi chirkoreta matunda onda bangendo chebirengere bine bigenda takoba ebinga keneli boli olende tokoira na kochiwa mwali bwekyonga konyarwa batokoligereri amairanelio aino abere atatoiga ninde torolenga ebirenge bino birebi igoro yejisegi chiga cyokurwania ogosarwa ko mwana omunyaruka togendete omwanchwa omurigereri litukolia lero nigo omokonyi bumurayi bwense omosike Professor Abraham Kithure Kindiki anyalakaba gakwaneki abuna serikali ligayete kubeka omukia bwokwaneki buna abasaye ngonyara bali bichigazi gosemeremo asichi sector ao ime serikali nabo igoni gasegetire abarayi kwaneki buna kurwali tukochia selinde ngwaneki bali buna emeremo ngotokere gochia se abasaye omosike Kithure Kindiki ligale gokwanaiga ase egikaro gia kia bonchireri gose kia obo tumekibwe chibesa ose investment ase ya orogongo rwa Nyanza omoyaga gose gikaro kegenda tekokoreka ase omochi okisumu imeye county ya Kisumu. We have all said in so many words that one of the challenges we must confront as leaders of Kenya at all levels is the need to empower especially the youth by creating more jobs. Alfred and the team there and the county government, I'm sure, are doing a good job as well. And we are attacking joblessness and job creation from all fronts. You've heard Alfred summarize it, kazi kwa ground. Any work available, even if it's a short-term job, is better than no job at all. Even if it's a job for a month or 2 months or 6 months or a year, is better than no job at all. Because by the time that young person finishes under the affordable and social housing programs, there will be either another project or another job opportunity somewhere. Instead of our youths spending times in marketplaces, waiting to be paid 100 shillings by a politician to heckle the arrival.
a lot of unseen work has been done to arrest the volatility of the indicators of macroeconomic stability. We can talk about investments, we can talk about all these sectors, but if the fundamentals of macroeconomic stability go haywire, we lose everything. Do whatever it takes to make sure that the stability and the strength of the Kenyan shilling, interest rates, inflation, cost of fuel, and cost of food and essential commodities do not reverse, because we will lose everything. Whatever it takes. So that is the foundation. And people don't see these abstract things because it's like building a house. You first to dig the foundation. Anybody passing by will not see anything. But a lot of work needs to be done. Sometimes you dig many feet, many meters downwards so that you can be able to put up a high-rise building. If the macroeconomic stability is guaranteed, the next issue for us in this region and for Kenya is to make sure the national government and county governments transform positively the sectors which carry 80-90% of the people of Kenya from where they derive their livelihoods. These are sectors in agriculture, the value chains in agriculture, livestock development, the blue economy. Chinga kichi mwancho mo ligerali nigo omoske professor Pram Kithure Kindiki agenda go segeta eganga iyo morai kose morabi kiama gya ODM muskerera Odinga na gotabuna ni gaisaine na nero rachikoba omobwigwe keroge giki Africa Union Commission egyo keroberiri gwa kwa chikura chitariki 15 izatocho motinyo iga chinsemo chi Addis Ababa ime yense ya Ethiopia. Ni kwamba unajua sasa baada ya uchaguzi kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto, kiongozi wetu Mheshimiwa Raila wamekubaliana ya kwamba kwa sababu ni marafiki wa siku mingi, hata zamani huyu Raila na Ruto walikuwa pamoja katika ODM, kweli si kweli? Sasa wamesema kwa sababu uchaguzi ulipita, kuna kazi kubwa ya kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa, na Rais na Prime Minister Raila wamesikizana ya kwamba nchi ya Kenya itaunga mkono kwa dhati ili kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga akuwe kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa. Na kwa sababu hiyo mimi nataka niwaambia kwamba sasa the biggest campaigner wa kutafutia Mheshimiwa Raila hiyo kazi ni William Ruto. The first voter ule atampigia kura ni Mheshimiwa William Ruto. Ule atamobilize the other voters na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto. And we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. He is a qualified Kenyan. He is a qualified Kenyan. He deserves it. And he has the ideology that will take this continent to the next level. Na serikali sasa imekuwa pana, hakuna watu wako nje ya serikali, sisi zote tuko katika serikali, na ndio umeona hapa, si unaona tuko na Mheshimiwa Rosa Buyu, lakini vile vile kati ya wale mawaziri ambao wamepewa kazi na Mheshimiwa William Ruto baada ya kusikizana na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga ni waziri wa pesa. Na mwanjumo ligerali goikirabo na tokolera ekeunga chinsa ibere magoroba ya lero kolendo konyera tu libo lirito nigolia lengemna igoro yesegi yokurwania gusaru ko mwana munyaruka ne esegi yu negenta koleta amatunda ko bomona sorongoro gusi birege bintu byange bya chirega iga asobonge kigima kolenda bange baino nigo mongotenga yaya matunda tararekana na bono ase abange mwanya ka mugukwana chemnyamora nigata matunda tararekana pi
bangeri bagotera ngambara ikerwa ase ebinyoro ime banyaka bakorera obuya bwogotasarwa omwana komwana omunyaruka mwantu muligereri nyuma totarakora gukonyore tuli tukulia lero nigoliaba lituko lia amagomba manene gochiasa nyomba chyoborali ao imeyansi ya Kenya magiga iyo munyangongo gose oyo mabobwa abalima ikatamna veteran journalists Leonard Mambo Mbotera gosiria obugima bwae akabwate miaka 85 aso gukonyore tu Leonard Mambo Mbotera nigainyoire ase emyaka gwetani 40 yaitire ase okoralia okobutuguterware gosogwa njurani wa serikali yomusike Dani Toroitich Arap Moi gentu yakorekante 1982 nabo igokoralia okoiranigwa gosokoirana gwa serikali yomusike Dani Arap Moi maiga yagati y'abanacheshi kororekana buna nigo batatagete umurayo y'umukoro umusike Dani Toroitich Arap Moi nyagosira tagendera kabamuna umurayo bwense ya Kenya nabo igo nigainyoire ase okoreta umuroberi oanchire kegima umanyikete buna je uni ungwana ase enyumba yoboralie ya serikali na Kenya Broadcasting Corporation nabo kunyere tu mwanju muligera litugolia na lero ikina nabo nigo Kenya ko weko nachwa igigoligera linga oborai imeye bunge mbarabara bange na barabara bake roboti urutura jiko kwaliganira lituko olia angyo wekirabu timbwatia mange ndanya kwa ngomento mwanju muligera li ncheni gongoro kwa roni ototo nyangiri kuransa mimenyerio niga kwa Wilson Makoli nabo kuransa mo ya transmission ga kwa Abigail Nyanchama magaji kamera Wilfred Matundra toko na ilio Liobuya ime yemero bali kubwati ime yegeteseni kiao kiagatembe television ekionga kya mamugusi Getembe television ekionga kya mamugusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi